Guwahati kamakya mondir along pen nangkang humni Bulet abait Dilai police station ke parlo hatuka long kiti so arong along kenep donlong. Guwahati kamakya mondir along pen humni Bulet abait nang chong husi demapur ke jordamji aphan pon bomahut Dilai naka checking along ke pasangji aphan khangdonlo. Bonstame pasang sedet si ke paprapen karjuilo. Bonstame pulis atom kachirok tok ajoyne api keng plungdun pen kilometer plian bak plungdun pen nepingnang pononglo. Kang hupona Bulet registration number laki AS01GF7217 lapen AS136640 pusi pangthek pon. Lapen kachingnang cek bang hinia tumamen ke lapuson henlo. Digbijoti Saikia ahem ke Jorhat lapen Joy Gogoi ahem ke Guwahati Ambari pusi pangthekpon. Lapen kachingnang cek kang hu bang hinia tumta Guwahati kamakya mondir long pensi kang hu pu cikubil pon. Mate cethan pon. News Text Report MT Karbi News.